Díodíobh seo d'obair Gaeilge don céirí agus táid gáil an litir seo a leo muid obair bunaithe ar seo inné agus deanna mí níos mó inniu. So, suas an seo ag an bar dearann sé gcóir mór baile cos sruthain BT 18 5X agus is é píosa seo aim an duine tag scríú an litir agus seolú an duine tag scríú an litir sin an at ina bhfuil siad iad a tháinig. Agus muid ag scríú an litir seo an céad rud a céithimiid a dhéanamh. Céimiid scríú síos war aim haon agus an at ina bhfuil muid I bhar chónaí. So sin an céad rud a dhéanam mar tá muid ag scríú litir. An sin héas faoi sin scríomh muid data. So tá agam ag gargur seo gur scríomh gcóir mór an litir seo ar an 6 leas bhí de bhí den céad bhí fi leis a fééis a hain. So scríomh sé inné é. So sin na cé coupla rud a tal a déanamh. Aim an duine tag scríú an litir, seolú nó an at ina bhfuil siad an tháinig a scríú agus cén data ar scríomh sé an litir. Anis, má arcimúidir seo tá an óla seo le ar an taobh mé cheart an lechanna. Do gra scríomh muid ar an taobh seo ag scríomhann, ach nuair tá muid ag scríú litir cé an píosa bag seo bheith suas sa cornel ar an taobh eile an lechanna. Anis, céad rud eile a tal a déanamh agin na cé tá muid ag scríú thuige. Cé muid aim an duine a tag fáil an litir a scríú. So scríomh muid seo a cheara, tá mé chur seo ag má cheara. So léimiid an litir seo. A cheara. An rú fárig ort riú. Tá fárig orm. Tá trúil dalba ag an dreithead. Chur sé ogla ar mhámaí. Níl sé deas. Chur stad leis an trúil dalba. So sin an fa a tam scríú an litir. In éidir aim an duine a tag fáil an litir scríú, céimiid scríú síos céim fa. Grúmuid ag scríú an litir. Agus tá an litir seo scrífa mar tá codidí ag an duine a scríomh leis an trúil dalba. Tá an trúil chur isteach orthaí agus bhhail leis codidí. Agus a fáil amach cé a scríomh argimiid síos an seo. Agus ní cearta é seo, ní cearta de brethla nó nulaga tá an, so ní heglann ó a scríú ag an bum. Céimiid é a scríú ar dóid níos deise. Agus an dóid a scríomh mu é na meise le meas, so sin dóid ein de jazz hon ó a scríú ag an Jerry. So meise le meas, gcóir mór. So scríomh an gcóir mór an litir seo. Nes an bhla tal a déanamh agah ná tá trí céist agus béorh na freigraí a scríú é dó leor glas. Céist a hain dearann sé scríomh seolú an gcóir mór. An cimlah cé é seolú? Seolú sin an at ina bhfuil an gcóir mór ina chonaí. Ce hat ar an lechanna seo a dearann sé ceabhfuil an gcóir mór ina chonaí, aimse sin agus scríomh sin de céist a hain. Céist a dó. Cé a scríomh an litir? So cé scríomh an litir seo? An cimlah céite bhfuil an freigra sin? Agus bhailm Albert omlan ní heag le just aim an duine a scríomh. A scríomh síos bhhailm scríomh go bé duine an litir. Albert omlan. Agus céiste trí, ce tuige ar scríomh sé an litir nó cén fa ar scríomh sé an litir. So scríomh sé an litir mar. Cén fa.